tirar la primera piedra. Pues ya está. Es hora. Pero bueno, no, yo lo de condenado lo entiendo. Entonces, a mí me cae bien. O sea, no, bueno, se peleó. Claro, no me estoy refiriendo a eso, Vladi. Me estoy refiriendo a esa relación. Ah, bueno, me voy. Lo desbloquea y se larga. No lo entiendo. No. Estás roncando. Ramón, ¿sos vos ese ruido? ¿Cómo voy a estar roncando si estoy hablando contigo, tío? ¿No ves que la Berlín, que la madre que... Pero ronca como Ramón Rubio, loco. Me parece que pensé que era tu voz. Mirá qué fuerte que ronca. Mierda, la osa. Es una osa. Ay, perdón. La osa. Qué ronquido, me da miedo ese ronquido. Parece que te va a comer. ¿Para qué está hablando? ¿Es que algo quiere decir? ¿Qué? No notas como que hay una frase. Pero una frase subliminal en el ronquido, ¿no? Sí, ¿no te diste cuenta? Como un mensaje. Tú ya escuchas cosas, tío. No estaré medio loco. Por lo entero. Ay, bueno, no es para tanto tampoco. Por eso no entiendo por qué se han tenido que largar. ¿Por qué diría eso? Y porque ¿cómo explicártelo?